Tuaj yuav txhuv na, hnub no na. Cov no yog cov ua lais yuav txhuv. Heev tiag. Koj los laij thiab, kuv pom laij thiab. Laij sawv daws. Heev tiag tiag. Hauv no yog nyob hauv tab laj Asia Supermarket na. Laij. Mus seb no seb. Tsis muaj txhuv li. Txhuv tag nrho li na. Kuv twb nyuam qhuav pom neb pem neb tseem sib noj noj thiab. Heev tiag tiag. Heev tiag tiag. Cov cashier no los busy tag tag li. Nej ua lais dab tsi os? Nais phoo nyob nqa mov rau Hmoob, cov no tuaj tos nais phoo na. Ua ntawd ces los, cov no tab tom tuaj ua lais tos nais phoo nqa mov tuaj. Ntev tas tas lais os, tawm plaws nram zoov li os. Lam noj nplej mas los. Lam noj nplej mas los nej na. Tsis kam noj nplej. Yuav fawm, noj fawm, noj fawm na. Lais tawm plaws nram zoov li ntag. Heev tiag tiag, lais tawm plaws nram zoov li os.